zapatones, azucena y la luz de los balcones. Zapatones era guapo, alto y listo. Vivía sembrando luz, ya que Zapatones era un payaso que allí por donde pisaba dejaba a su paso un reguero de luz, armonía y buenas melodías. Zapatones era simpático y chistoso. Le encantaba hacer reír allá por donde pasaba y cualquier oscuridad pisaba. Por donde iba, hacía brillar cualquier situación, por catastrófica que pareciese. Un día, una niña buscó a Zapatones para llevarle a su ciudad, la ciudad Celda. La niña, Azucena, no se andó con rodeos y después de estar cara a cara con Zapatones, le habló de su tragedia. Azucena le contó a Zapatones que su ciudad había sido incomunicada por estar contaminada con el virus del miedo. Estaba triste, ya que infectada por el virus del miedo, había dejado de reír. Y al igual, la luz se marchó de su ciudad, porque ya allí nadie reía, por miedo a la oscuridad de la noche de la ignorancia. Zapatones se quedó pensativo unos instantes y después le dijo a Azucena: hemos de ponernos en marcha inmediatamente. Urge recorrer toda esa ciudad con armonía y buenas melodías para que la luz esté en sintonía. Cuéntame, Azucena, preguntó Zapatones. ¿Cómo fue que llegó la noche de la ignorancia a tu ciudad? ¿Y de qué modo se apagó la luz y fueron sus habitantes arrasados por el virus del miedo? Azucena respondió: no lo sé, Zapatones. Todo pasó muy deprisa. Desde que una noche la oscuridad reclamó el silencio del descanso y la música dejó de sonar en toda la ciudad, las gentes temieron por su descanso. Y por fin, una de esas noches, ya nadie volvió a cantar y la luz se fue. Luego llegó la ignorancia y el desconcierto, y desde entonces la luz no ha vuelto a brillar. ¿Pero cómo?, exclamó Zapatones. ¿Nadie canta ya por aquí?, preguntó. Azucena dejó rodar tres lagrimones por sus mejillas y contestó: nadie, Zapatones. Llevamos años sin saber lo que es la música. Si la luz de las buenas melodías, sumidos en la noche ciega de la ignorancia. Zapatones, antes de contestar, se quedó pensando un rato y contestó: los orbes del universo son música en esencia. El bramido de un ciervo es música, como el rumor de un río en la naturaleza. No entiendo cómo habéis podido vivir así tanto tiempo. La música es la luz que guía nuestras vidas, y la música traerá de nuevo un bello amanecer lleno de luz a tu ciudad. Será la música la herramienta con la que salvaremos a tus vecinos de la oscura noche de la ignorancia en la que viven sumidos. La música es la luz de la salvia de la vida en el mundo. Ahora mismo vamos a poner solución con la mayor brevedad posible.
¡Zapatos! ¡Zapatos! Dijo Zapatones. ¡Bailar al son de los orbes del universo! Azucena se quedó ojiplática. No podía creer lo que sucedió en ese momento. De repente empezó a sonar música, que parecía venir del mismísimo centro de Zapatones, aunque no se parecía a ningún instrumento que Azucena conociese. Era una música alegre que invitaba a bailar y alegraba el alma. Zapatones comenzó a caminar con un ritmo especial en sus zapatos que hacía vibrar el suelo a su paso. Al tiempo, Azucena empezó a sentir un temblor en las plantas de sus pies, que la invitaba a seguir al son de las canciones de Zapatones. Parecían melodías inventadas y letras de composiciones sin sentido, pero estaban llenas de ritmo y armonía muy contagiosa, que pronto lo ocuparon todo a su alrededor. Zapatones caminaba al tiempo que desarrollaba una coreografía con el viento, y todo ello hacía a Azucena bailar con un ritmo contagioso y un compás periódico, a la vez que completamente aleatorio. Azucena se había contagiado del infatigable canto y baile de Zapatones, que caminaba sereno, haciendo sonar la mejor melodía con la más bella armonía. ¿Lo ves, Azucena? Los pájaros ya han empezado a cantar y el sol está a punto de salir. Su luz brillará dentro de poco, y cuando el resto de la ciudad comience a escucharnos, saldrán a sus balcones a ver la luz y pronto despertarán de la oscura noche de la ignorancia. Después te contaré cómo erradicaremos el virus del miedo. Azucena bailaba y cantaba al son del ritmo de Zapatones, que estaba concentrado en su caminar, más parecido a una exquisita coreografía que a un desfile militar. Zapatones recorrió las calles principales de la ciudad con su canto y sus melodías, al tiempo que poco a poco las gentes comenzaron a salir a sus balcones. Los primeros rayos de sol se abrían paso a través del oscuro cielo y la luz bañaba sus sonrisas. Estaban perdiendo el miedo. ¿Lo ves, Azucena? Los pájaros han empezado a cantar y las personas casi están liberadas de la noche de la ignorancia. El sol ya alumbra sus sonrisas y la música impregna a sus almas. Pronto les salvaremos del virus del miedo. Fue entonces cuando la ciudad latía sincronizada con la música y el canto de Zapatones, pulsando en un solo latir, y por fin se abrió por completo el cielo, dejando entrar toda la luz del sol, que apenas era cubierto por unas blancas nubes como de algodón que filtraban parte de su brillo desconmensurado. Azucena no tardó mucho en darse cuenta de que el lento transitar del movimiento de las nubes blancas cruzando por delante del sol proyectaban sombras que estaban acompasadas con los tonos de las melodías y las composiciones de Zapatones.
Los jilgueros comenzaron armoniosos y acompasados a sonar con exquisita belleza. Toda la ciudad se había llenado de luz y color. Zapatones pisaba fuerte y unos temblores llegaban a los habitantes de la ciudad a través de un gustoso cosquilleo en las plantas de sus pies que les animaba a bailar. A su paso, Azucena y Zapatones vieron cómo el miedo desapareció en unas pocas horas. La ciudad parecía una fiesta de locos donde todos danzaban acompasados. La luz dio paso a la confianza. Después, Zapatones paró en un caño de la fuente a las afueras de la ciudad. Azucena estaba con él. Zapatones se quitó los zapatos. Azucena le preguntó: ¿por qué te los quitas? Ahora que el miedo se ha ido y la ciudad está bañada por la luz de un radiante sol, ahora que no hay miedo. Zapatones contestó: me quité mis zapatos porque siempre me quedaron grandes. Y a partir de ahora caminaré descalzo para sentir la tierra en la que piso, que me llevará con la música a otra parte. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.